Hello guys, no joto no phaikam Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na. Tini khe ang nrao no aini YouTube channel ni income le ang le bsa ha so juga phi tong, talha ni bsa so rang juga phi tong YouTube ching yo le. Tini ang nrao no abo mani kaukma no tui ye sa khnari nai. Hing khe laiphaimo videos rao wo gbangma aini subscriber akhe viewers rao comments khe nai tong ou. Ata nini YouTube channel income ba bsa ha phi, chung no uaingsouh ye sa khnari ra di. Nini YouTube channel ba talha ni bsa ha income khe phi, nung ba YouTube ching yo bsa ha rang juga phi. Abo dei khe ye gbangma comments khe nai rao tong ou, khe abo ni baoh panda wo tini bo video so ang nrao no pah ha sapai ye khnari nai. Ang le taoh ni jora wo le bsa ha so rang income khe phi tong, akhe aini channel le bsa ha tor phi ha, bsa ha rang mai phi tong ha, abo nrao no ang siri nai. Khe abo ni baoh panda wo nrao video no raisa mo ching kathaoh ya jora nai tong di, khe tre channel no bo subscribe khe kho ye ta sing khe subscribe khe ri di, tre bo dei samung chouh video so nrao buskang pho nuhsao phi mai nai ni baoh panda wo. Khe phai di taoh le chung salai naigra na. Ang le aini YouTube channel le ba Phrung Kaham YouTube channel le talha ni bsa so income khe phi tong, taoh ang nrao no sa khnari nai. Hing khe bo ma topics no tui ye le ang nrao no sa ni le mchu ya, himba arpho nrao request khemo ni baoh panda wo ba comments bangma khe nai tongmo ni baoh panda wo khe ye ang tini nrao no bo video so sisa sa ni mchu ou. Khe nrao pho no aini bkha choungmo no simai na dei, khe abo ni baoh panda wo taoh ang nrao no sa ye khnari nai. Khe nai di, ang taoh wo YouTube ching yo je income khemo le, taoh wo le ang nrao no ar khe sa yag nai le gothe ya khou, khe sa yag nai pho no sisa lachima sa ong tong khou, channel pho no steh mo ni baoh panda wo. Himba arpho ang YouTube ching yo ja ha income ong ya hing le nrao no ang samai ya, tma hing khe aini channel wo income le ong le ong tong ou, himba arpho taoh wo sachouh spo income sachouh khe ong ye tong ou, bini khe gbang khe income mai ya. Khe abo ni baoh panda wo ang nrao no aini income, aini YouTube ni income sa ha abo dei ma rao taoh ang nrao no sakhouh ni mchu ya. Khe ang nrao no waiha le sakhouh ye khnari nai, kaham khe sakhouh ye khnari nai. Khe abo ni baoh panda wo je nrao joto simchu ye tongnai, aini YouTube channel ni income sa ha abo rao no simchu ye tongnai, nrao joto ni thing yo ang khoma saing ou, nrao jepho taohsa jrom singgra di, aini channel taohsa tor ha sing khe, target khe 50,000 subscriber, 50K subscriber complete ong ha sing khe, ang nrao no aini channel wo ang bsa ha rang juga, talha ni bsa ha rang juga, abo joto suh rao no ang nrao no pah ha sapai ye khnari nai kaham khe ye. Keha brouh sa ya pho ang sasaoh ang aini channel wo nrao no sa ye khnari nai. Khe bo asuh se ang nrao no kau rimai ou, khe abo ni baoh panda wo je bo aini target no complete khe nai ni baoh panda wo abo nrao joto ni samung se, nrao daiphroi phut phut aini channel no subscribe khe ye nrao 50,000 kari ye ri di, abo khe nrao no ang aini channel wo kaham khe ye ang bsa ha talha ni income khe abo joto suh rao no sa ye khnari nai. Tma hing mi hing khe taoh wo ang nrao no sa ye khnari yag nai hing khe nrao si ou channel pho no steh spo aini. Hing khe ang aini channel rao wo gbangma tre being ni YouTube income videos rao pho stao ou, nrao brao ni videos rao nai ye, abo videos rao nai ye pho nrao idea rom lamai nai. Being asuh channel ktorma ong tongnai rao se asuh income khe tong khe, ang le bsa ha jora juga mai nai, nrao idea rom lamai nai, aini le channel brao bai sulai ye nai ha sing khe bsa ha steh tong, bsa ha tola ongkhlai ye tong, abo nrao idea choung lamai nai hing ye ang kha khe ou. Khe abo ni baoh panda wo ang nrao joto no siri ni mchu phi ou je aini YouTube channel income simchu ye tongnai, naimchu ye tongnai rao khe ye. Khe nrao taoh sisa jrom sing di, 50K time pho je sa phaimo 50,000 subscriber complete ongpai ha sing khe, ang sasaoh se nrao no aini channel wo talha ni income ang nrao no reveal khe khnari nai, bsa ha so income phai abo joto suh rao no. Bo se arpho nrao bo ang kau samo bai nrao bkha srai khe ma tong ya ha sing khe, ba nrao ni bkha su ya ong ye tong ha sing khe, nrao ang bai personal dei khe krunglai di, personal dei khe krunglai ye nrao no sung khnamai nai. Personal ong ha sing khe ang nrao no sa ye khnari nai. Tma hing khe chung sa tha sing khe YouTube ni income rao kma rao, bodei khe sasaoh bagra reveal khe nai bsa income phai kma phai, abo dei ma rao le YouTube ni policy yo, YouTube ni rules wo pho no kroi, khe abo ni baoh panda wo srai srai khe le sakhouh mai ya. Keha brouh ni YouTube income no sa pho, bung bini YouTube income talha ni bsa so juga abo no chung exact khe le sakhouh ni mai ya. Tma hing khe abo le keha YouTube ni rules wo pho no kroi, khe abo ni baoh panda wo chung abo dei ma rao no le pah ha spai ye le sapai ye khnari mai ya ong nai. Arpho ang nrao no kau ri nai, aini channel wo 50,000 subscriber complete ongpai ha sing khe, ang nrao no je khe pho sa ye khnari nai, aini YouTube channel wo bsa ha rang phai, bsa ha rang mai, abo joto suh rao no. Being channel bagra rao le keha pho, taoh wo sa tha sing khe chung le bodei ma kau sanai rao lachima sa sing tong pho, being channel top top khe tui tongnai rao le keha pho, ang asuh ho rang mai ha, tma mai ha, abo dei rao keha pho sakhouh ye khnari ya. Himba arpho ang le being dei ya, ang khe aini channel wo mai ha sing khe, aini channel wo je level souhphaimo, abo le ang nrao no, nrao bai pah ha bai ang abo no share khe nai, khe abo ni baoh panda wo aini channel 50,000 complete ongmo no nrao sisa naising ye tong di, 50,000 complete ongpai ha sing khe ang sakhouh ye khnari nai. Khe basuh no ang nrao no kau samchu ou. Khe tre thaiha kau, nrao taoh wo ang je sa phaimo dei, 50,000 subscriber complete khe ri di, abo khe YouTube ni income ang nrao no sa khnari nai hing ye samo. Nrao khna ye nrao negative ta choung di, taoh ada brouh le nrao choungpai tong khna, bo brouh ha chamchi yag tong ha, cha ye rang bang mchu tong ha hing ye. Khe abo ni baoh panda nrao abo dei ma rao ta chounglai di. Chung keha bai tre keha support khe ye chung nangkhruhlai ye, cha chuh ye thanng ya khe chung cha ye thanngnaima ni lama pho se brekhe phnuhlai mai nai. Khe abo ni baoh panda nrao abo dei ma bkha no khuilai di, abo le ake ni bkha se, ake phuh ni khamre nang rao ni bkha se. Are mi chung taoh wo le, taoh ni modern age wo le chung nangkhruhlaimo se nang ou, akhe brekhe nangkhruhlai khe chung tre kchu wo kamai nai, level kaham wo baihse mai nai, brekhe support khe khe chung keha no chari ye hoihmai nai, abo dei ma no se chung bkha wo toinglai na, abo ong khe se abo cha chuh ye thanngnaiha ba level kaham wo souh ye thanngnaiha bung pho, nrao chaya chuh ya kho khe ye nrao gyan buddi mai ya kho khe ye ong ye tongnai rao no pho lama kaham phnuh ye rimai nai, akhe nrao no gyan buddi phrung ye rimai nai, brekhe samung tang khe, ar khe level wo souhphai mai, brekhe samung tang khe chung cha chuh ye thanngmai, abo joto suh rao no. Khe abo ni baoh panda wo ang nrao joto ni thing yo bo kauthai akchai mchu phi ou, chung khamre no khuilai na, khamre no khui ye chung support se khelai na, nangkhruhlai na, bkha tuisamo no se chung tuilai na, negative no khe ye chung tuikhlai ya mani, positive mind bai khe ye chung support khe ha sing khe, samung tanglai ha sing khe chung chini je mchumo level wo chung waiha le souhmai nai. Bo no se chung joto pho khathoimo bai akhe chini bkha wo asamo no chung tuilai na. Khe tini ni video le bo no, bo video no nrao chaya asing khe like khe di, khe to channel bo subscribe khe koi ya ta asing khe subscribe khe ri di, tre bo dei buskang wo pho samung chomo videos rao chung nailai phi ya nai ni baoh panda wo. Khe tre nrao maha suh kau kchai mchumo rao ta asing khe nrao comments box wo comments khe di, comments dei khe ye ang no siri di, nrao ni bkha choungmo kau rao pho nrao comments dei khe ye ang no siri mai nai. Khe chung chih malai phi na tre buskang video so, tini le chung boro no kathaoh gra na, nrao video no raisa mo ching kathaoh ya jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang.